Dans le village de Mbal, où les chants ancestraux berçaient les nuits étoilées et où les anciens racontaient les légendes autour du feu, naquit une enfant qu'on n'attendait pas. Zuri. Mais ce prénom, qui signifiait « belle » dans la langue du clan, résonna comme un sarcasme amer. À peine sortie du ventre de sa mère, les femmes présentes dans la case reculèrent, figées. Sur le visage du nourrisson, de larges marques sombres et torsadées, comme des brûlures anciennes, striaient sa peau fragile. Aucune explication. Aucune maladie connue. Les esprits l'ont marqué, murmura une sage-femme, le regard fuyant. Son père, Kwam, un homme fier et respecté, laissa tomber le couteau rituel des naissances. Il serra les dents, observa la petite, et cracha à ses pieds. Ce n'est pas mon sang. Aucun enfant de ma lignée ne naît ainsi. Elle porte la honte. Elle est maudite. Il sortit sans un mot de plus. Sa mère, Abena, resta là, figée, le regard noyé de larmes. Non pas de chagrin, mais de rage et de honte. Zuri fut allaitée sans tendresse. Lavée sans soin. Touchée sans amour. Et un an plus tard, naquit l'ami. L'ami, la perle de Mbal. Belle comme le lever du jour, sa peau claire rayonnait. Les chants retentirent à nouveau. On égorgea une chèvre. On dansa sous les étoiles. Zuri, elle, regardait depuis l'ombre de la case. Elle grandit dans un silence épais. On l'envoyait chercher du bois, laver les habits, ramasser les excréments des chèvres. Elle portait les habits usés de sa sœur, recousus à la hâte. Personne ne la coiffait, personne ne lui parlait, sinon pour la gronder. Ne touche pas ça. Tu salis tout. Ne sors pas quand l'ami est dehors. Et Zuri se replia. Dans les coins. Dans les silences. Dans son monde intérieur. Mais dans ce monde, quelque chose naissait. Une résistance. Une petite lumière. Une voix qui lui disait, tu es vivante. Tu mérites d'exister. Le matin de ses 10 ans, Zuri se leva avant le soleil. Ce jour-là, sa mère l'appela doucement, chose rare. Prépare-toi. Nous partons pour la ville. Il y a un guérisseur qui pourrait t'aider. Peut-être que, ton visage, peut être guéri. Zuri n'avait jamais reçu autant de mots d'un coup. Son cœur se gonfla d'un espoir fébrile. Elle se lava, brossa ses cheveux, enfila sa seule robe propre. Elle cacha un petit collier de perles cassées qu'elle avait ramassé autrefois, un trésor personnel. Ils prirent le chemin de la ville, silencieux. Mbal disparut derrière eux, et la route de terre fit place au bruit du monde moderne, klaxons, foule, immeubles. Arrivée près d'un marché bruyant, sa mère s'arrêta. « Attends ici. Ton père et moi allons chercher le guérisseur. » Elle hocha la tête. Ils disparurent dans la foule. Zuri resta. 10 minutes. 1 heure. 2 heures. Le soleil tomba. Les marchands replièrent leurs étals. La rue se vida lentement. Zuri resta encore. Puis la panique monta. Elle chercha leur visage, courut dans la foule, demanda à des passants. Certains l'ignorèrent. D'autres la repoussèrent. Une femme la frappa avec son sac en criant « Va-t'en, sale mendiante !» Et là, Zuri comprit. Il l'avait abandonnée. Elle tomba à genoux, secouée de sanglots, serrant son petit baluchon contre sa poitrine. « Maman, papa, je suis là. » Mais seule la nuit lui répondit. Les jours devinrent des mois. Les mois, des années. Zuri vécut entre les ruelles de la ville et les terrains vagues. Elle dormit dans des cartons, sous des toitures cassées. Elle fouillait les bennes, partageait avec les chiens errants. Et pourtant, elle ne volait pas. Elle ne mentait pas. Elle s'accrochait à une bonté intérieure qu'aucune douleur n'avait réussi à détruire. Elle soignait les autres enfants errants. Elle chantait pour les calmer. Elle offrait ses maigres trouvailles à ceux qui avaient encore moins qu'elle. Un jour, elle donna sa dernière tranche de pain à une femme enceinte, allongée au bord de la route. Personne ne la regardait vraiment. Elle était comme une ombre. Mais une ombre de lumière. La nuit, elle se racontait des histoires. Elle imaginait un monde où elle était aimée, belle, acceptée.
Elle se fredonnait des chansons douces, les mêmes qu'elle aurait voulu entendre d'une mère aimante. « Je ne suis pas laide », chuchotait-elle. « Je suis forte. » Une nuit, le ciel se déchira de colère. L'orage gronda, les vents hurlèrent. Zuri se réfugia sous une tôle rouillée. Puis, un bruit infernal. Une voiture noire percuta un poteau, roula, s'écrasa sur le trottoir, fumant. Les gens regardèrent. Certains filmèrent. Personne n'agissait. Zuri, elle, courut. Les pieds nus sur le bitume trempé. Les mains sanglantes. Le visage fouetté de pluie. Elle força la portière tordue. Une vitre la blessa. Mais elle s'en moquait. À l'intérieur, un homme, jeune, blessé, inconscient. Elle le tira, centimètre par centimètre, jusqu'à son abri. Elle le coucha sur son matelas. Elle utilisa ses haillons pour bander ses plaies. Elle fit bouillir de l'eau volée d'un robinet public. Elle veilla. Priant un Dieu qu'elle ne connaissait même pas. Sauve-le. Il ne mérite pas de mourir. Il fallut 4 jours pour qu'il ouvre enfin les yeux. Le 5e matin, alors que la lumière douce du soleil filtrait à travers les trous du vieux panneau de bois qui servait de toit, Zuri sentit un mouvement. Il remua la tête. Ses paupières battirent. Et soudain, 2 yeux noisettes croisèrent les siens. Elle sursauta, la main tremblante posée sur une bassine d'eau chaude. Il cligna plusieurs fois des yeux, confus, les traits froissés par l'effort. « Où suis-je » murmura-t-il, la voix sèche comme du sable. Elle resta silencieuse. Puis tendit doucement un gobelet en plastique rempli d'eau. Il but lentement, chaque gorgée comme une victoire contre la mort. Quand il reposa le verre, il la fixa plus longuement. Il vit ses cicatrices. Il vit la misère autour. Mais il vit surtout ses yeux. Grands. Profonds. Pleins de lumière. « Qui es-tu » demanda-t-il enfin. Elle baissa les yeux, puis répondit, d'une voix presque inaudible. « Je suis personne, juste Zuri. » Il tenta de se redresser, gémit, puis retomba. « Tu m'as sauvé ?» Elle hocha la tête. Il la regarda longtemps. Il aurait pu poser 1000 questions sur elle, sur ce lieu, sur son visage. Mais il ne demanda rien. Il respecta son silence. Les jours suivants, il recouvra lentement ses forces. Zuri veillait à ses côtés, préparant chaque matin une soupe chaude de restes ramassés au marché, changeant les bandages faits de tissu arraché à ses propres vêtements, lavant son visage avec tendresse. Il parlait peu. Mais chaque geste devenait une déclaration. Elle lui tendait une couverture, il la remerciait du regard. Il toussait, elle courait chercher de l'eau. Il frissonnait, elle s'asseyait près de lui tenant la main. Un soir, la pluie s'abattit violemment. Le toit de fortune laissait couler des gouttes glacées. L'eau inonda leur petit abri. Il se leva difficilement, attrapa la bâche, la grippa d'un côté. Zuri le rejoignit. Ensemble, ils tinrent la couverture au-dessus d'eux, collés l'un à l'autre, tremblants. Et puis, ils rirent. Un rire pur. Sincère. Rendu fou par la situation absurde. « Tu ris, toi » dit-elle, surprise. « Depuis des jours, je n'ai connu que ta douceur. Tu es le seul soleil dans ce déluge. » Zuri rougit, se détourna, mais au fond d'elle, quelque chose avait changé. Un fil invisible les liait désormais. Une nuit, il se réveilla en sursaut. Un cauchemar. Il transpirait, le souffle court. Zuri le rejoignit, s'agenouilla près de lui, posa sa main sur son front. « Chut, tu es en sécurité ici. » Il attrapa sa main. La garda. « Pourquoi fais-tu tout cela ?» Elle hésita. Puis répondit doucement. « Parce que, personne ne l'a jamais fait pour moi. » Un long silence suivit. Ce soir-là, il ne la lâcha pas. Et à partir de ce jour, ils partagèrent tout, le peu de nourriture, les rires rares, les douleurs muettes. Ils s'allongeaient côte à côte sur leur vieux matelas, dos contre dos, le silence entre eux chargé de sentiments inexprimés. Elle ne parlait jamais de son passé. Il ne demandait pas. Il ne posait pas de questions sur ses cicatrices.
Et c'est peut-être pour cela qu'elle s'ouvrit peu à peu. Un matin, elle lui tendit une fleur sauvage, cueillie entre les rails. « C'est pour toi, dit-elle. C'est tout ce que je peux offrir. » Il la prit comme un bijou précieux. « Et moi, je t'offre ça, répondit-il. Il tendit un bouton de chemise, le seul encore accroché à sa chemise déchirée. Ils rirent. Et ainsi, dans la crasse, le froid, le rejet, naquit une histoire d'amour silencieuse. Sans baiser, sans promesse. Mais pleine de vérité. Un amour tissé dans le silence. Un amour qui voyait au-delà des cicatrices. Un amour qui allait tout changer. Un matin, des hommes en noir surgirent. Monsieur Adéwalé. L'homme se retourna, troublé. Son esprit s'embrasa. Des souvenirs déferlèrent comme une marée. Une entreprise. Un conseil d'administration. Des voyages. Des immeubles. Une chute. Zuri le regardait, silencieuse. Il la prit dans ses bras. « Tu viens avec moi. » Et elle le suivit. Dans un monde qu'elle n'avait jamais vu, ascenseurs dorés, moquettes épaisses, lumière tamisée. Il lui offrit une chirurgie. Mais elle hésita. « Je t'aime comme tu es, dit-il. Mais si tu veux tourner la page, fais-le. Pour toi. » Elle accepta. Et pour la première fois, quand elle se vit dans le miroir, elle pleura. Car elle vit en elle ce que lui avait vu depuis toujours. Zuri retourna à Mbal. Pas comme une mendiante. Mais comme une reine. Dans une voiture brillante. Habillée d'élégance. Le cœur solide. Les villageois chuchotèrent. Ses parents sortirent, choqués. L'amie baissa les yeux, honteuse. Zuri descendit. Calme. Digne. Je suis celle que vous avez rejetée. Celle que vous avez laissée mourir. Mais je suis vivante. Et aujourd'hui, je suis libre. Elle ne se vengea pas. Elle pardonna. Car son cœur, lui, n'était pas laid. Leçon morale. 1. La véritable beauté ne naît pas de la peau, mais se forge dans le feu de la souffrance. Les cicatrices de Zuri ont fait d'elle une cible de honte, mais elles ont aussi façonné une âme pleine de compassion, de courage et de force. Son apparence extérieure fut méprisée, mais à l'intérieur, elle portait la lumière de celle qui survit, qui aime malgré tout. Leçon, l'apparence s'efface, mais le caractère reste. Réflexion, certaines cicatrices ne sont pas des blessures, ce sont des médailles de survie. 2. Ceux que le monde rejette sont souvent ceux que le destin prépare à la grandeur. De rejeter à Rennes, le parcours de Zuri montre que la douleur peut être un chemin vers la destinée. L'enfant abandonné dans la rue est devenu la femme qui sauva un homme, qui changea des vies. Leçon, ne te définis jamais par le rejet des autres. Réflexion, le rejet est parfois une redirection, une main invisible vers quelque chose de plus grand. 3. La compassion est la forme la plus noble de force. Malgré sa propre souffrance, Zuri a continué d'aimer. Elle a aidé, soigné, partagé. Elle a offert son cœur alors même qu'aucun cœur ne s'était offert à elle. Leçon, les plus forts sont ceux qui aiment sans avoir été aimés, qui donnent sans avoir reçu. Réflexion, la bonté n'est pas une faiblesse, c'est du courage revêtu de tendresse. 4. L'amour véritable voit au-delà de la surface. Adéwalé n'est pas tombé amoureux d'un visage parfait, il est tombé amoureux d'une âme. Il n'a pas cherché à effacer ses cicatrices, mais à l'aimer telle qu'elle était. Leçon, le véritable amour ne te répare pas, il te reconnaît. Réflexion, le plus bel amour est celui qui accepte sans condition. 5. Ce que tu fais dans l'ombre brillera un jour à la lumière. Les gestes de Zuri n'étaient ni applaudis, ni reconnus. Pourtant, un jour, cette bonté l'a sauvé. Le bien fait en silence finit toujours par faire du bruit. Leçon, la bonté est comme une graine invisible au départ, mais inévitablement florissante. Réflexion, l'intégrité, c'est faire le bien quand personne ne regarde, et en être honoré quand tout le monde s'en souvient. 6. Le pardon est la dernière marque de la royauté. Zuri aurait pu se venger. Elle ne l'a pas fait. Elle a choisi la grâce. Elle a montré que le pouvoir ne se mesure pas à la vengeance, mais à la paix qu'on porte en soi. Leçon,
Le véritable pouvoir n'est pas de détruire, mais de s'élever au-dessus de la haine. Réflexion, on sait qu'on a guéri quand on peut bénir l'endroit même qui nous a brisés. 7. La pauvreté du cœur est plus dangereuse que celle de la poche. Zuri n'avait ni argent, ni maison, ni statut. Pourtant, elle avait l'essentiel, un cœur plein. Ses parents avaient tout matériellement, mais leur cœur était vide. Leçon, la richesse ne se mesure pas à ce qu'on possède, mais à ce qu'on incarne. Réflexion, un palais sans amour est plus pauvre qu'un abri